Nimbag ngal daw yumanen gagayem ken kakabsat. Agyaman kami tagtultuloy nga panagururayo kada kami kada iti panagadal tayo iti oras iti panagadal. Agyaman kami met agsipod ta dagiti karkararag mi nga inraprapit da kayo ket patyen mi nga sinungbatan ni Apo Dios. Dakkelen day chay nagnaan iti adal tayo ket patyen mi met nga nakita yo nga napataglaunay dagitoy nga adalin tayo nga isu iti mangiturong kada tayo day jay nadekdeket ken sibibiyag nga relasyon ken Apo tay nga Jesus. Gagayem ken kakabsat siyak ni Pastor Eli Rafanan agtultuloy nga kadwayo nga mangidalan iti panangadal kada iti leksyon tayo kada iti manen nga lawas ket kaduak ngagtultuloy ni Pastor Ray Orbi ken ni Pastor Leo De Leon ited kumet kada kuada iti gundaway nga kumablaaw kada kayo. Naimbag nga oras tayo amin kakabsat. Madaydayaw ni Apo Dios direto nga kanito. Tama minsan pa'y kat sa diwaan tayo dagit sa una nga pa-check sigurado kinamnamayan tayo nga mangted iti panakapatan-ay iti na Kristiyano na panagbiag tayo kay numiri irut ken lumaglagda ora pa yung ununeg iti relasyon tayo iti Apo tapno tari gagayan tayo nga iti ay na si Degen iti yawin na tayo ninyo langit na pagtaingan. Naragsak nga aldaw tayo kakabsat. Ada kami manen tapno maminsan pa'y adalin tayo dagiti sa uni Apo Dios. Nga isuda iti tumulong kada tayo iti panagpamati tayo ken kuana nga isuda iti tumulong kada tayo iti panakipagpag na tayo ken kuana ket sapay kuma tada itoy panagadal tayo maamuan tayo dagiti banbanag akayat ni Apo Dios sa pagbiyagan tayo ket babanti Espiritu Santo na tulungan na tayo pagbiyagan ida tapno kasta ti panakirelasyon tayo ken kuana agbalin anan-anay ken maawat ken ni Apo Dios. Pastor Ray, ang asim idalan na tayo iti panagkararag. Wen kakabsat, iti panangrugi tayo, iti panangripaso tayo, iti eleksyon, dabatek nga agdumog tayo, iti panagkararag. Manakabali na Diyos sa mami nilangitan. Masidag kami ken kaapo, takayat mi, ngagtultuloy, nga sa pulen, ken maamuan dagiti pagayatam, iti panagbiag mi. Nang nangruna, kayat mi apo, nga imutek-tekan, tilinteg mo. Takayat mi nga pagbiagan, ragsakan mi nga tungpelen, tamo mi nga isudat imang ti kinatalged, kinatalna, ken ragsak. Iti tunggal may sa kada kami. Nga isumet ti pakaydayawan tinagan mo. Dawatan mi ti Espiritu Santo, tunggal may sa ti panangidalan mo. Tapno ti kasta, mawatan mi nga naimbag. Dawatin mi digito iti ken Kristo nga Jesus. Amen. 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 Adda tayon kakabsat iti maka-innem nga leksyon tayo. Iti paulo na ket iti ipapatay ni Kristo ken iti linteg. Ket adda iti napili nga isu iti paset a mayulo. Masarakan iti libro iti Roma kapitulo 7 versikulo 4. Pastor De Leon pakibasa man daytoy nga sita. Kasto iti kunana, gapuna, da kayo met kakabsat ko, natay kayon ama ipapan iti lenteg gapot ti bagi ni Kristo, tapno may kalaysa kayo iti sabali, nga isuday di napagungar kadag itintay, tapno mang pataod tayo, ti bunga ama ipaay iti Diyos. Iti katungtong ni Pablo, ket dagiti kakabsat tayo nga Kristiyano ijay Roma. Iti katungtong na ket dagiti sibibiyag. Tamong mabalin nga katungtongin digiti natay. On. Isu nga idi ko na ditoy, natay kayon ang maipapan iti linteg. Gapo iti bagi ni Kristo. Anya iti kayat na nga sawen daytoy. Daytoy iti kayat tayo nga utuben kada ito leksyon tayo. Tapno makita tayo nga dayjay panakikallaysa tayo ken ni Apo Jesus nga isukit na tayo ket nagungar ket maitidmet kada tayo dayjay panakabalin nga agbiag ang dayjay kunana daytoy mangpataod iti bunga nga maipaay iti Apo. Isu nga no ripaswen tayo dayjay imununan nga leksyon tayo gagayem ken kakabsat. Dagiti umununan nga 5. Naadal tayo nga dagiti linlintag. Linteg ti civil, linteg ti seremonya, linteg iti moral.
naadal tayo nga ni Apo Jesus, ket inted na iti ulidan, nga dayjay panagtulnog, panongtungpal, iti bilin. Nasayat dayjay kuna nga aramidek daytoy, wenno tungpalek daytoy, tapno saan nga agbalin nga niya, pakai, tibkulan. No di kayat na nga tumakder ni Apo Jesus, nga isuna iti ulidan. Isu nga idi inadal tayo dinapan nga lawas, iti inadal tayo ket may panggap ni Jesus ken ni Kristo ken iti aldaw apan naginana nga isu iti Sabado. Inyo na unay mo, Pastor Leo, nga ni Apo Jesus, akas in surat ni Lucas, ket inaramid na, akas ugali na, nga iti tunggal aldaw apan naginana, ket napan iti uneg, iti sinagoga, nagbasa, nagdaydayo ken Apo Dios. Tay ikabil na iti bagi nga ulidan. Dayjay inbagam manen nga ni Apo Jesus isu iti ulo, ket iti iglesia iti bagi, iti kapepesuanan na ijay ipeso 5. Idi binalakadan ni Pablo, digit asawa nga lalaki, kung lalaki, ayatin nyo digit asawa yung akas, panagayat ni Kristo iti iglesia. Naikabil iti may isang relasyon. Relasyon iti panagkalaysa. Iti nobyo ni Kristo. Iti nobya na, iti iglesia na. Ngayon ay ayat na. Kahit kuna na dito pasit amayulo tayo, nga babaen iti panagkalaysa. Hamang nga mabalin nga agtultuloy latan nga dayjay kuna tayo nga aggayam. Idi nararam mo ni Banji, Pastor Ray, at dayjay panggap mo nga iti sumarunong tukad ti panagbiag ket agkalaysa kami. Saan nga mabalin nga ni Pastor Leo, inaram na ni Mrs. De Leon, ganatar, armen na lang, saan? Masapul nga iji relasyon, agtungpal iti naununag, apaset, asumrek ijay panagkalaysa. Isu nga daytoy adalan tay itata, anya iti na ited, dayjay ipapatay ni Kristo, kadatayo, nga nakikamkamangan iti iglesia, tapno maawatan tayo dayjay biyang itilinteg. Itatakit kayat tayo nga kitain nga rod, anya iti dayjay naununag nga ibaga, Pastor Leo, dayjay kayat nga sauen ni Pablo, nga dayjay kunana iti leksyon tayo nga natay itilinteg. No, kitaan tayo, Pastor, ti tao nga managbasol, ket adaan iti babaan iti panakailunod iti linteg. Ket agsipud ta datoy iti panakailunod iti linteg, saan tayo amakaruk at ijay. Ta datoy iti nga rod. Tilaing kasapulan, agsipud ta ni Apo Isos, ket insalakan na tayo, innala na tayo daya, inikan na tayo ti baro abiyag, masapul nga dayjay daan abiyag tayo, nga dan anay gamer iti basol masapul amatay. Tapno iti kasta, intun anatay dayjay agbyag tayon ken Kristo. Tatay ti panakaypadis na day agasawa saan amawayaan ti maysa kadakwada anuhan nga matay ti maysa. Saan tayo mabalin ti makikalaysa ken Kristo nga saan anatay daan akin tao tayo no dayjay managbasol apan nagbiag tayo. Isu nga oray ni Apostol Pablo kunana ay iten agagayem ken kakabsat. Matayak itinaldaw. Hani bagbaga nga matay ana fisikalan. No di ka dayjay rikrik na kadayjay daan a kinatao na, masapul apatayon na. Tapno ikasta, no kitaan tayo di surat na saanin nga dayjay pagayatak saanin asyak. No di kat ni Kristo nga dakanyak. Dito ti kay papanan na dito eh. So kayat nga sawen, Pastor, no awatem ni Kristo kas persona na manubot ken mangisalakan mo, makikalaysa ka keng kuana, adda ti matay king ka. Adda. Dayjay nga matay king ka, tapno ag biyag ken agturay ni Kristo king ka, ti matay king ka, dayjay linalasag nga aramid. Nga dayjay nga linalasag nga aramid, isu dayjay ti matay. Tapno ti kasta, agbiag ni Kristo, ket dayjay Espiritu ni Kristo, iti panagbiag mo, isu ti matungpal, masurot. Tangamin, dayjay aramid ti nilalasag,
So daytoy iti panagsalungasing ti linteg. Nga ipaay na iti ipapatay. Tano dahi tao ket ti aramid na ti panagbiag na ket dahi aramid ti lanalasag. Ti aramid ti lasag kunan ti nasanto nga surat dahi Galacia ke pamapatay, guran-gura, amamin nga kinadakes aramid ti lasag saan apulos nga maitunos ijay linteg. Ag dumada kanayon nga may salungasing ti aramid na ijay linteg nga isumutten iti mangpatay ken kuana ngem inton makikalaysa kas kunan natin na santuan na surat ijay teksto makikalaysa ken Jesus awaten na ni Jesus kas pala sa manubot mo na idiyan na dagiti mambanag babaen iti panagturay ni Kristo tasanan tupulos nga kabaelan nga maidyan na dagiti mambanag nusan nga makikalaysa ken ni Kristo tapno maidyan na dagiti mambanag. Iti bagbaga iti leksyon tayo, Pastor Ray ken Pastor Leo. Iti kapanunutan ni Pablo ket iti linteg anya galutan na iti suamin si bibiyag. Agsipud ta iti kunana iti Roma 3:23 ket iti suamin ket nagbasol da. Idin nga nagbasol iti tao nagbalinen nga sakop iturayan iti linteg dagiti nga nagbasol. Isu nga imaymet dayjay insa umanen ni Pablo iti Roma 6:23 nga iti supapak iti basol ket anya isu ni patay. Adda nga ro daytoy a relasyon. Relasyon iti maysa a managbasol ken daytoy a linteg. Daytoy linteg iturturayan na daytoy a managbasol. Ngem intun no daytoy a managbasol ket ikabil tayo nga physical anatay saanen a mabalin nga iturayan iti linteg iti maysa anatay tanatay lagarudain. Kaslalakas pangarigan ko na idarom iti maysa nga tao na idarom ni Juan. Ngem addan iti nairwar nga dayjay warrant of arrest na. Ngem intun no natayen ni Juan adapi servidyo warrant of arrest awanen taapay natayen. Kahit nangarong asawen, saanin ang maiturayan dahil linteg nga isu iti nagbasulan ni Juan, agsipot ta natayen ni Juan. Ngem itata sumbrek iti baro a relasyon dahil ito ang nagbasol. Saanin nga iti linteg, no diket di babaen ken Kristo Jesus. Tayo ko na di maudi nga paset iti Roma 6:23, tati supapak iti basol isu ni patay ngem gapu iti parabor nga isu iti sagot ni Apo Dios maited ken kuana dayjay baro nga relasyon ken ni Apo Jesus nga mangited ken kuana itanya biag nga agnanayon. Ngem iti iturturong ni Pablo nga uray no sumreken ijay baro nga relasyon ken Kristo saan na nga awanen dayjay linteg. Tadayjay nga linteg adday iti panggep na nga aramiden kada tayo ang managbasol. Anya dayjay naadal mo met Pastor Ray dayjay linteg iti basol ken patay. Wan pastor kakabsat, laglagay pan tayo nga manipod pa iti damo nga adalan tayo ti leksyon tayo iti dayto at trimestre ket ti pagtutungtungan tayo ket linteg ni Apo Dios. Nga dagito nga lilinteg ni Apo Dios ang nangruna nga itag-ay ket daytoy may papanti sa nga pulo nga bilin. Nga so dayto ti linteg ni Apo Dios may papanti moral. Ket dayto nga linteg kasapulan nga salimot-matan kantong palan dagiti tao. Naadal tayo nga ti linteg isu ti pakamuan tayo ti basol. Ti basol sut panagsalungasing iti linteg. Ngayon tungpalan tayo ti linteg ni Apo Dios. Madaan tayo iti agtultuloy abiyag. Awan ti pan nakakondenar tayo. Awan ti pan nakadusa tayo. So nga dahito yung linteg nga ipasdek ni Apo Dios nga kasinadal tayo nga kunang pastor nga nasaysaya ta mapukaw ti langit kinada nga awan ti mapukaw dito tulnag. Linteg ti agtultuloy a panagbiag. Linteg nga yadayo nakatipan nakadusa ken ipapatay nga awanan tinamnaman na. Naglagi pun tayo met nga ti tao adda ken kuana ti paset manipud idi nagbasol dayjay linalasag.
nga saan nakapulo sa kabailan nakaskunan na to'y, na santo na surat, nga awan ti pan nakabalin ti maysa nga tao, nga nadaan tila ng lasag a panagbiag, nga tungpalin ti linteg. No diket di, no daan keng kuha na tili linasag, saan na matungpal ti linteg, no diket di ti linteg isut mang papatay keng kuha na, mang tidusa keng kuha na, ken awan keng kuha na tinamnama. So nga dito yung linteg, ti basol ken linteg, ti patay ibagbagana, ket daytoy inton masalungasing ti maysa nga tao, umay ken kuha na ti panagbasol. Ket umaymat ken kuha na ti papatay. Kasi iti ilustrasyon ti leksyon tayo nga ti kutsilyo, kakabsat. Ket adda dua ngagsumbangir a pagsayaatan na ken pagdaksan na. Umuna, no ti kutsilyo ket usaren nga pang-opera, iti maysa nga tao nga daan sakit uno tumor, may kat dayjay tumor na no operaem, babaan ti kutsilyo, pangiwam. Tapno agbiag nga naseseyaat ken nagbiag nagtuloy ti maysa nga tao, ta may kat nga rudi sakit na. Ngem mabalin mo't dayto yung kutsilyo nga panangoperam, ngisut panang rukruk mo, ken panang papatay mo ken kuana. So the negative nga papanan na, so ti lintig ni patay nga pagturungan na ken lintig ti basol. Ngem inton tulnugan ti tao, nga nadaan ti naipapuswan a kababalin ken ragsak na nga tungpalen tag singur ti pagetan ni Apo Dios linteg ti biag. Pastor. Aday ti sinaludsod ni Pablo. Taday jay leksyon tayo nga linteg ni patay ken linteg iti basol. Iti sinaludsod ni Pablo, basol ka di iti linteg. Isu nga ti kitaan tayo, day jay Roma 7, versikulo 7, iti sinaludsod na ket isu daytoy anya nga rod iti kunatayo basol aya iti linteg. Sinungbatan met laeng ni Pablo dayjay asaludsod na iti kunana ni kaanuman. Tapay tadyak kuman na ilasin iti basol no saan agapu iti linteg. Ket jak kumamet na bigbig iti panagagom no saan kuma akinuna iti linteg di kaagagom. Iti kayat na urog nga sawen, inted ni Apo Diyos dayto alinteg, han nga basol. Isa nga puno nga bilin. Tawa isulaeng iti dayjay instrumento na nga mang pabigbig iti maysa a managbasol, dayjay kinamanagbasol na. Ito'y ilustrasyon nga inted ni Pablo, Pastor Leo ken Pastor Ray, inyarig na iti maysa nga pagsarmingan, maysa nga espeho. Ugali iti maysa nga tao nga intuno kitaan na iti bagina iti espeho. Kas pangarigan ko ma. Ket idi kitaan na iti espeho ket adda iti rugit ditoy igid iti bibig na. Bibig na. Tapay idi naturog ke remormet detay katay na. Ke idi nawagaan ta nakariing nga rod kitain na di espeho. Nakita na di rugit. Wenno idi nagriing ta naturog nga rod ke nakita na nga adamukat na. Wenno ada rugit iti rupa na. Daytoy nga linteg nga isun iti instrumento akas espeho ket saan na nga mabalin adalusan dayjay rugit. Ngir-ngir dayjay tao di rupa na. Dayjay laeng iti kunan na ditoy, saan ko kuma anaamuan. Kahit nangarong nga sawan, adda panggap. Adda dayjay man trabaho. Adda ti usar dayjay alinteg. Ti usar dayjay linteg, ipakaamuna dayjay basol. Dati kunanan ni Pablo, injak ko man naamuan, iti panagagbig, wino panagagom, no awan dayjay linteg di ka, agagom. Kahit nangarong nga sawen, agsipod ta dayto nga linteg ket saan namet ang madalusan dayjay managbasol nga itudtudo na kenkuana dayjay basol na. Itudtudo dayto linteg, wenno isuro dayto linteg dayjay mangdalos kadayjay nga basol. Ket sino dayjay itudo dayjay nga linteg? Ni Apo Hesus. Isungad no dayjay nga linteg itudo na ni Apo Hesus wentano isilpo tayo tayo aming nga inadal tayo. Ni Apo Hesus isuna tinangitid tilintag. Idi nga nagbasol iti tao, ket iti supapak dayjay nga basol na ket matay, inted ni Apo Diyos dayjay nga lintag, tapno
dayjay metlaeng alinteg nga insurat ni Apo Jesus, iturong na dayjay ama nagbasol, kadayjay manubot iti managbasol nga ni Apo Jesus. Isu nga nagpintas daytoy serbina daytoy alinteg. Saan tayo nga awanen itilinteg kunana ni Pablo? Saan tayo nga dadaelen itilinteg kunana ni Pablo? Tapay adda iti adda dayjay man pannakausar na iti pannakaisalakan iti may sa tao. Kaya't kuman nga na yun ang pastor, di pagbagam. Dahito yung alinteg, agsipod ta nakabasol tayo, kat han na tayo madalusan, iso ti nga ron, mangipalagip kumakada tayo. Akasapulan tayo ni Apo Isus. Tayo sulaeng iti mabalin, amang kalob, kadaya basol tayo babaan iti panangala na, kan panangitid na iti dara na iti cross. Saan nga ron nga agsardeng ijay anya? At dato'y dayjay linteg. Kaslala pagsarmingan wenno espeho. Idi nabigbig dayjay nga managbasol ti basol na. Ta isuro nga rod, itudo nga rod daytoy nga espeho no anya iti mangdalos ken kuana. Ket inton no dayjay nga managbasol ket napan ka dayjay nga nangdalos ken kuana wenno mangdalos ken kuana. Ket dinalusanen ni Apo Jesus no agsublin to jalinteg, anya ta ader na jalinteg. No agsubli di jay linteg, ket sa lungasingin na narugit tumanay. Hana, awan dayjay, iti puntos na dayjay pastor, ta itudo na dayjay basol. Napanday dayjay man nagbasol, ijay nang dalusken ko ana. Wen. Idin nga dinalusan ni Kristo, agsubli, ijay sangwanan dayjay yung espeho. Nadalusan na. Awang kinkwanay Awanan iti condemnation apay, anya apay lang nga ro ti ibaga dayjay nga linteg, abasol na, ta dinalusanen ni Kristo, kadayjay nga basol na. Isu nga nagsayaat daytoy adal tayo, daytoy ipapatay. Anya, tasakupen na dayjay linteg. Daytoy paset manen itoy leksyon tayo iti Miyerkules. Dayjay kunana nga awan mabalbalin na alinteg. Anya iti kayat atarayan ni Pablo daytoy. Numampay adday iti serbi wenno usar dayjay linteg, ibaga naman matin ni Pablo nga awan iti mabalbalinan na alinteg. Wenno dayjay in other terms nga ibaga na ti other nga translation inutil alinteg. Anya ti kahit nang asawin daytoy pastor Ray? Daytoy ket masarakan ditoy Roma, pastor, kakabsat. 8 versikulo 3. Nga daytoy nga linteg nga awan mabalbalin na. Akas no apay akas kunana. Tay sumot kunana ti Biblia. Kunana ditoy 3. Tati saan ang mabalinan ti linteg idinto anak kapoy gapu iti lasag. Inaramid ti Dios nga imbaon na ti anak na akaasping ti lasag ama nagbasol ket gapu iti basol impatay na ti dusa ti basol iti lasag. Ti saritaan na daytoy kakabsat ket daytoy awan mabalbalin ng alinteg no ti panangtungpal mo iti linteg ket babaen iti linalasag apan nagbiag. Saan mo nga matungpal dayjay linteg no iti linalasag apan nagbiag. Tati tao dat espiritu. Ngayon minton iti espiritu ti Dios. Ti umayken ka. Ti pannakabalin ti Dios ti umayken ka. Matungpal to dayjay nga linteg. Nga linteg iti biag tapno ti paay naking ka iti natuno sa panagbiag. Iti urnos iti pagginadal tay gamin isu dayjay ebanghelyo. Isu dayjay panangisalakan. No iti pagtutugtungan tayo ket dayjay pannakaisalakan iti tao. Iti kunana ni Pablo, awan iti maararamidan iti linteg, iti panangisalakan iti tao. Ibukog na. Tati kunana mo lang di aramid ket awan iti sabaling anagan, babaen iti langit, ang maisalakan ti managbasol at iti babaen lang iti nagan ni Apo Jesus. Dayjay apan nagtungpal ni Apo Jesus, iti kunana ditoy, nga inbaon na iti anak na akasping iti lasag, nagbalin akas kada tayo. Tapay, datayo kahantay nga matungpal ti linteg. Owan. Ngem, iti anak na ni Apo Jesus, idi adda dito'y rabaw ti daga, tinungpal na dayjay linteg. Owan. Ket kunana daytoy nga inbasang Pastor Ray, dayjay pa nagtungpal na iti linteg, nagbalinin akin na linteg,
ken kuana. Mhm. Isu nga no, alalain tayo, o reno sublyon tayo, deje kunana je Roma 6:23. Dati supapak iti basol, isu ni patay. Ngem iti naparabor asagot it si Dios, isu ti biag nga agnanayon, ken Kristo Jesus nga po tayo. Gusto di ko na pastor. Ore pa dito'y ijemot laing setas, iji 4, ituloy tayo nga ipababa, iji 8, kapitulo 8, versikulo 4. Tapno ti kinalinteg tilinteg matungpal kuma kada tayo. Asaan nga agbiag alinalasag, nudiket na espirituan. So, inton ni Kristo, nagbiag kada tayo, agbalinan nga na espirituan, dayjay panang tungpal tayo itilinteg. Ti pagitan ni Apo Diyos. Ngem no awan ni Kristo kada tayo, agbibiyag tayo tilinalasag, nga saan tayo kabaalan, nga matungpal, itilinteg, nudiket, kanayon nga salungasing. So, kunam itatay pastor, nga ni Pablo, tarigagayan na nga kanayon nga agbiag ken kuana, tapno matay dayjay linalasag, tati linalasag apa nagbiag, saan napulo sa kabalan nga tungpalan nudiket salungasing, itilinteg ni Apo Dios. Ngem iti na espirituan. Baban itulong ni Apo Dios, ta dangar nga si bibiyag kada tayo, baban ti espiritu, agbalinan nga tibunga na imbag apa nagtungpal iti Ilawlawag mo nga rod akas iti panang ilawlawag ni Pedro nga adadtoy dayjay duwa nga dayjay man paset iti panagbiag. Umuna nga paset dayjay nilalasag. Isu ti pan nakayanak tayo linalasag. Ngem idi nga inawat tayo ni Apo Jesus akas personal nga manlubot tayo. Dayjay nga linalasag nagbalinan na espirituan. Isu nga no ituloy tayo nga basaen kuna na iti verse 5. Tadagiti uman nurot iti lasag. Panunutunda dagiti linalasag. Panunutunda iti linalasag. Ngem digiti uman nurot iti espiritu. Panunutunda digiti banbanag an espirituan. Ituloy mo nga basaen kuna tatinakam linalasag isu ni patay. Ngem itinakam an espirituan iso itibiyag ken ititalna. Nagimbag. Iso nga nukit kitahen tayo dayto leksyon tayo. Daytoy alinteg nga ibagbaga tayo nga awan iti pannakabalin na adda iti inted ni Apo Dios nga usar na. Dayjay usar na ket ituduna dayjay kasasaad tayo. Ituduna dayjay mangdalos kadagiti basbasol tayo. Ket intun no naikaten dagiti basbasol tayo, maiyalatiw tayo iti baro nga kasasad ti panagbiag. Manipod iti dinalasag, apanen ijay na espirituan taapay, intudo daytoy nga linteg, dayjay wagas iti pannakadalos. Iti pannakadalos laeng babaen dayjay biag ni Apo Jesus. Ket intun no inawat mo ni Apo Jesus, addakan dayjay biag an espirituan, nagbaliw mo janakam. Jay sigut anakam tayo iti linalasag, bunga na ket ni patay. Ngem iti kunana dito ket, ngem itinakam an espirituan, isu iti biag kental na. So kahit nasabunan, intun inawat mo ni Kristo kas pelas ramon ken mangisalakan mo, ti panpanunot mo, so dayjay panpanunot mo to gitar aramid nga naimbag apakay dayawan ni Kristo. Ngem no san mo nga inawat ni Kristo, linalasag, yubukod mo, yinailubungan, dagiti tarigagay ti lasag, dagiti ragragsak, dagiti amin na bambanag nga may salungasing itilintagay, tasikala nga ti masursurot, sikalat dati matungtungpal. Ngem intun inawat mo ni Kristo kas kunay tatay nga, Apo, di namin sa ngalawas, Apo, ti panagbiag, isun ti mangituray ti panagbiag tayo, dayjay espiritu ti linteg. Isun ti mangituray kada tayo, babaen ti parabor ni Apo Dios, matungpal tayo babaen iti panakabalin na. So na mabalinak amin na bambanag gapu iti mapigsa kanyak. Ken ti maysa ka panunutan ditoy. Daytoy nga kapadasan ti maysa nga tawo kasla addat dayjay panagpili ti pagayatam pagayatan ti tao, pagayatak kuma, ken pagayatan ni Apo Isos. Aging ka nga dayjay pagayatak ti sursurotek, Di nalasag lata.
agbaso lang tulata. Uray pa no, kayat kuntun nga tungpalan tilintag. Kas pangarihan ko nagtakawak. Uray no, tungpalan kung dilintag hanak to agtakaw, ijilintag ibaga na nga nagtakawak lata. Dati napalabas ko pa nagtakaw. Ngam no, dahil pagayatan ni Apo Isus, tama ikanuno nga kung kin Kristo, ti binayadan ng dayay, kat isun ti aramidak, so dahil pa nagtulnog kon, na ipasurutan ijay, biyag nga dakang Kristo. Iso nga, mabalin kun ton nga kunay nakas kin Apostol Pablo, saanan nga siyak tagbiag, no di kat ni Kristo nga dakanyak, napabaron dahil biyag ko. May isang mawatak pa, Pastor, kat dahito yung dadalan tayo. Iti, di ba naamuan tayo nga iti naglabas? Nga dahito yung lintag kat iso ti transcript, iso ti mangi Kababalin. panakaamu ti kababalin ni Kristo. Bueno. So nga inton, the way to the Lord is to know His laws. Ti dalan nga agturong iti Apo, iso ti panangamu kadag iti linlintag na. Tangamin ti linlintag na, iso ti kababalin na. Iso nga nukit kita ente ditoy, maiyan na tuplaeng daytoy adal tayo anya, nga agparang lata nga daytoy lintag ket kasapulan. Tadayjay nga rod debate nga sinirek ni Pablo akunana, awanen tay kaditilintag. Iti kunana saan? Tapay, numampay daytoy nga lintag ket saan na tayo ama palintag, daytoy met lang nga lintag, isu iti mangiturong kada tayo, kadayjay mangpalintag kada tayo nga ni Apo Esos. When? Napintas dayjay kunana ni Pablo. Nga intun no umalatiw tayo. Dati kunana ti leksyon tayo, amin nga adda iti babaen iti lintag, iturayan ti lintag. When? Ngim intun no umalatiw tayon, kadayjay pagarian ni Kristo, kunana ni Pablo, awanton iti pamabasol, there is no condemnation. Yeah. Hanakan nga babalin nga ito do lintag. Kadagi basbasol mo tapay, adakan kan Kristo. Dayayin pa nagtungpal ni Kristo, isun iti, mabalin mo nga iparang, babaen kadayay nga parabor na. Isu nga no, kitain tayo kakabsat, daytoy panagadal tayo anya, iturong ng kada tayo dayjay kinasaya at iti na Kristyanuan a panagbiag. Akas di giti insuro ni Pablo, mabalin tayo nga ibaga, ket isukuma iti kanayon nga maisuro, nga iti ibaga tayo ket agsipod ta ti lintag, kasi diyan bagang Pastor Ray, isu iti pakakitaan, pakabasaan, itis di transcript, iti kababalin ni Apo Diyos. No ti Diyos ket eternal agnanayon. Dayjay met alintag na ket agnanayon. Ket dayjay alintag na isunto iti pakabasaran dagijay nga inaramid tayo kas pangarigan ko agpatader ka iti balay. Adda dayjay instrumento nga aramiden da nga dayjay kuna tayo nga patulo. Itinagda. Patinag kuna dayjay duma. Intuno patinaganda nga siyay. Siripin da no dayjay iyas asintam nga hollow blocks ket nalintag. Simurot ka dayjay liting nga isu iti mangibaga iti nalintag. Why? Amutay laeng analintag tayo, uri no addatay ken Kristo, no tungtungpalin tayo, dagitay linlintag na. Awan iti sursuro iti leksyon tayo gagayem ken kakabsat. Awan dayjay mabalin na nga ibaga, sursurutek ni Kristo, ngem salsalungasingin na met iti lintag. Nasaan ang mabalin na kasjay? Ang mabalin ni kasjay. Basahin nyo ijay kwa, basahin nyo ijay Matthew 7. Matthew 7. Inruginan ni Apo Jesus ijay 21. Kunana, saan atunggal may sang agkuna kanyak apo-apo? Sumrekto ti pagarian. Sumrekto iti pagarian iti langit. No diket iti mangaramid iti pagayatan ni Amak nga dasa di langit. Anya dayjay pagayatan ti Ama. Kunana ni sa Ari David ket ti pagayatam o Diyos ko when isu ti panagtungpal kadag iti linlintag mo. Dagiti linlintag
isu dayjay pagayatan iti ama. Owen. Isu nga iti imbagana ditoy, ituloy nga basaen, adunto dagiti agkuna kanyak iti dayjang aldaw. Iparparang ni Apo Jesus dayjay panagparang na iti maikadwa. Kuna na apo-apo kuna na sumrekto iti pagarian iti langit. Kuna apo-apo saan kami aya anang ipadto itinagan mo. Ket itinagan mo pinarwarmi digiti sa iro, ket digiti itinagan mo nagaramid kami kadagiti ado adat-atlag. Denggan nyo, iti kunanan ni Apo Esos. Verse 23. Ket siya ipalgak kunto kadakwada, uray kaano di kay amam mo, umadayo kayo, da kayo nga agar-aramid iti dakas. Kitain nyo, dayjay, isilpuyo dayjay, versikulo 21, kanda dayjay versikulo 23. Dayjay sumrek ijay langit, dayjay agaramid iti pagayatan Niyama. ti ama. Niyag tungpal. Jagtungpal. Dayjay santo ang makastrek ijay langit, dagijay to dagitay agar-aramid iti dakes. Daysan nagtungpal. Ang agtungpal. Ta iti, no alayon tay gamin, daytoy inadadal tayo, nalaka tayo nga surutan, daytoy iad-adal tayo itata, Pastor Leo kan Pastor Ray, nga daday tilintag. Ket, iti panagtungpal dayjay nga lintag, isu iti mangibaga, dayjay panangawat mo, kadayjay panakirelasyon mo, kina Apo Diyos. Dalawlawag ti kunanan ni Apo Esos, no, conditional na yan. Iti English ket if, No. ayaten dak, tungpalin nyo, dahil bilbilin ko. Dati kahit mo nga ibaga, Pastor Ray. Wen, Pastor, kadayto yung nga teksto, wano kadayto yung nga dadalan tayo ti libro ti Roma, adu dagiti pada tayong manursuro nga, manipod kadagito yung nga libro ni Pablo ti Roma, ket ipungandan nga ti linteg mapunasen. Ipungandan nga linteg ket saan kabailan nga tungpalen. Nagsardengin. So nga awanen iti linteg nga tungpalen. Nga magyaman tayo ta addat ibagbagana nito nga agpatpatuloy unog tultuloy latta dayto nga linteg ang kasapulan nga tungpalen dagiti tattao. Tapay dayto nga linteg ket nasantuan kunana toy Roma 7:12 nasantuan tibilin nasantuan na linteg ken naimbag. Ket no naimbag nga rod nasantuan nga rod sana kasapulan nga agsardeng. No di katagnanayon dayto nga linteg. Tauray pa no bagbaga do mga awan ti makabael kuna to Pastor. Sante kabaalan awan ti tao nga makatungpal ti linteg adda. Tapay intun awatem ni Kristo kas personal na madumbot ken mangisalakan mo nga isu ti Apo. Kabaalam to nga tungpalen babaon ti parabor na. Tapay isuna nagbalin nga ulidan iti panagtungpal. Panagtulnog. Wen. Dayjay panagtungpal na iti linteg, isumit iti parabor nga itid na, iti maysa nga nalapit, nga kasisigod na, ket agsuksokir iti linteg. Nya, adad iti maysang managbasol. Dayjay ko na tayo nga, adad dayjay propensity na. Kinalapit na. Kinalapit na nga agbasol. Anyaman aramidin na, no, iti kinalapit na kumakit agturong iti katigid, uri no bangunam, agturong lata iti katigid. Ngem intun no dayjay nga tao, babaen iti kinalapit na, ket awaten na ni Apo Jesus. Kunana ito'y ket isuna ket napalintag. O, agsubli, kinalintag na. Sino nang palintag kanya na? Jalintag? Ni Kristo, ti parabor. Apo Jesus. Babaen iti parabor, isuna ket napalintag. Ket dayjay metlaeng nga Jesus nga nang palintag ken kuana, isumet laeng iti Jesus nga tumulong ken kuana nga mangtungpal kadagiti linlintag. Isu nga iti ni Ari David iti nagbasol ket kunana parswaem kanyak Apo iti baro nga puso. Ket dinawat na ken Apo Dios ket kunana Apo isurat mo ditoy puso dagiti linlintag mo. Tapay tapno intun no addan ijay puso kahit nga sawon iti panagbiag dagiti nga linlintag hanantun nga malipatan
tarigagay ng tunlatan. Natungpalan. Kahit kuman nga kitaan pa si DJ inusar mo tatay pastor dati Matthew 7. Uray gayam ti maysa nga tao ket ibaga na nga ni Apo Isus isu iti Apo na. Gan uray pa gayam ti maysa nga tao ket agaramid ti datdatlag tinagan ni Apo Isus. No saan to nga agtulnog kadagiti linlinteg bilbilin ni Apo Isus hanto latam amo ni Apo Isus. Gayet na nga saon, pastor, at dati may nga manursuro, kung natin man lang nga pastor, uno niya man nga kasasaad iti Kristiyano, nga kabailan na nga parwaran di sa iro, ngam saan mo't ngagtulnog tibilin. When? Ata, kung na natin, di ko naman tayo, pinarwarmi sa iro, gapu tinagan mo. Nagagas kami kadagiti masakit, gapu tinagan mo. Ngam inyat ko na ni Apo Isos, pumanaw kayo kanyak, da kayo nga gararamit ti. Dakas, naibilang pa din nga dakis dagiti raramid da. Taapay, ngamin, di ipaganat-gat ni Apo Isos, iso da di panagtungpal, panagtulnog. Tangamin, da di panagtulnog kuno panagtungpal, iso ti panang ipakita tayo nga ayatan tayo ni Kristo Jesus. Ken may sapay pastor. Ti pakakitaan nga adda tayo ken Kristo inton atultulnugan tayo tibilin na. Ta uri ibaga tayo nga adda tayo ken Kristo no saan tayo matatulnugan tibilin na adda tayo pelang jedaan a kinatao tayo. Adda tayo pelang iti babaan ti condemnation ti law. Ngam na adda tayo ken Kristo makitan agsipod ta agtulnog tayon. No, dito gamin nga inusar tayo nga ilustrasyon, Pastor Reken, Pastor Leo niya. Un importante nga ibaga tayo, Apo, Lord, Lord. Ngayon ti mas importante, noan niya iti panang bigbig ni Apo Diyos. Kada tayo. Kada tayo. As pangarigan ko, ma'am, nagmagna ka di taliberisa. Ada titimaray nga ubing, kakunana, dadi, kunana kanyam. Agsipod ta inayaban na ka, dadi, anak mo. Mahana. Hana. Ingana nga kita, kit into nung nakita nga may sagayam ka, dagi talungan na mo, kit kunam, when anak ka, that is the confirmation nga anak mo. Agkasano nga agbalinto nga rod, nga dayjay mangibaga, iti apo-apo, nagaramid iti datdatlag, na nga saba, kit awatin ni Apo Diyos. May isa lang nga kondisyon. No, nagtungpal. Kunana, tungpalin nyo, dagiti bilbilin ko. Gagayam ken kakabsat, yaman kami. Kada ito nga inadal tayuan niya. Nakita tayo, dahil kinapatag iti lintag. Dahil ito nga lintag, isu iti mangbukil, dahil relasyon tayo kini Apo Diyos. Tada ito nga lintag, isu na kakabsat, dahil nangiturong kada tayo, kini Apo Esos nga nang pabigbig kada tayo kadagiti basbasol tayo. Kasasaad tayo. Ket idin nga napantay kini Apo Esos nawaya-wayaan tayon kadayjay pamabasol. Condemnation dayjay nga lintag. Agbibiyag tayon kakabsat iti parabor. Tuwan. Babaen iti pamati agbibiyag tayon iti parabor. Ngem saan tay kuman nga rumuar kadayjay nga parabor. Babaen iti panagsalungasing tayo manen. Tuwan. Itilintag. No di ket di agtalinaed kuma. Dayjay nga relasyon tayo kani Apo Dios. Tapno intuno may ni Apo Jesus iti may kadwa. Wen ibaga tayo kani Apo Jesus, Apo, kay kunanan to kanyam agsipot ta nagtungpal ka itilintag kakabsat ko. Mapagtalkan nga adipen. Umay ka. Sumbrek ka. Iti pagarian iti ama, ketlak amam digiti na isagana nga agpaiken ka. Dagitoy kakabsat iti importante launay nga kayat mi nga idanon kada kayo kada ito nga leksyon. Adda day talintag ket agtultuloy iti lintag. Ket agyaman tayo tadda ni Apo Jesus nga isu iti nang palintag kada tayo. Babaen kada jay nga panagtungpal na iti lintag. Babaen kada jay papatay na, babaen kada jay nga sakripisyo. Iti kapintasan nga panangipakita dahil siya nga panagyaman tayo kini Apo Jesus. Isu dahil siya panangtungpal tayo lintag. Kasla iti may isang anak. Apay nga dahil siya may isang anak kit natulnog na ayat ka digiti naganak.
into no mabigbig da nga datayo nga naganak ket adu iti sakripisyo tayo, adu di pa nang ipakita tayo, iti panagayat Kaya tayo. tayo kadakwada. So dayjay responsibilidad, dayjay man ko na tayo nga relationship. Agsublin tulatan, si bibiyag tulatan nga relasyon. Okay. Anya nang naggasat kakabsat, tamabalin tayo, nga rekapan manen tayo, ito nga leksyon tayo. Ket, agyaman tayo kaday parabor ni Apo Diyos. Agyaman tayo day sagot ni Apo Diyos. Isu iti sagot ti biyag nagdinayon. Agkararag tayo kakabsat. Bindito nga Diyos, amaming adakat sa tilangit. When bigbigan mi nga managbasol kami. Ket agyaman kami, tainted mo day tangalinteg mo. Nga isu iti nagbalin, nga kaslala pagsarmingan, ket inpakita day talinteg mo Diyos. Dagijay nga naglablabsingan mi. Agyaman kami, tainturong na kami, dagito nga linlinteg mo. Ken ni Apo Jesus nga isu iti anak mo. Isu iti nang isagot iti biyag nang agpay kada kami. Isu nga nagbalin nga ulidan mi iti panagtungpal, panagtulnog kadag iti linlinteg. Ket dayta nga kinalinteg na o Diyos, isumeten iti isagot na kada kami. Agyaman kami, tamabalin mi nga sumrek iti balong nga relasyon kinapong Jesus. Ket inton no adda kamin, kadayta nga relasyon mi iti anak mo Diyos. Saan na kaminton nga mabalin nga pabasulen iti linteg. Kadayjay nga saan min a panagtungpal iti linteg. No di ket di babaen kadayta nga relasyon, adda kaminto nga tumakder iti sangwanan. Analinteg, agsipot ta pinalinteg na kami iti anak mo. Agyaman kami launay ama. Kayat mi nga ikararagan dagiti gagayem ken kakabsat, nga isu iti sumursurot kadayto nga panagiinnadal mi. Ited mo met iti parabor kadakwada. Ited mo iti panangidalan ti Santo nga Espiritu. Inggana ka di o Diyos iti sumarunon tumanen nga aldaw. Idawdawat mi nga sika iti makianda kada kami. No adaman o ama digiti naglabsingan mi iti linteg mo ken ti pagayatam. Pakawanen na kami. Digiti iti dinawat mi iti kaikarayan. Itinagan na po ni Jesus. Amen. Awisen da kayo manen gagayem ken kakabsat. Into numay nga lawas, iti oras, ipanagadal. Namnamain mi nga da kay tumanen, akaduami ni Pastor Ray, kaduami ni Pastor Leo. Agmay satay tumanen kakabsat, nga agadal kadigiti na imbag, ken man nakabalin, nga sao ni Apo Diyos. Imbag nga daw tayo mamin kakabsat.